Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, ni sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua. Ia ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years ena yakavi vinaka nikua. Ia nomuni itokani Mika Qalobula. E turaga tani qo, e? E qo de Mesi Kakaya. E cava na tomamu turaga tani? Io, qo na gasere. Oi. O la gasere mai vei? Showcase. Oi, rua ga na sere sa rua na domona. Vakadua sega, io, mata kemudrau. Io. Drau la gasere tiko ga i cake. Au tale la gasere tiko i ra. Rai, kena balebale. O la gasere rai. Ha? O la gasere rai. Duru tu, o duru stage, o ira. O kaya rege tu ga. Rege tu ga. O, qori na valusi gauna. Sega ni valusi gauna, cakacaka. Io, sega na batabata tale ga tu qo, na dodonu tale ga me na. Vakadua. O kaya lesu tu me na vica na veibogi ya me showcase. Io. Rua na kaloko me. Ia, mani ni kami kuni na kana ni kami kuni mai qo na yakavi ni vakadromu siga. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Kidavaki tale tu dua na siga vou. Io. Today is the last day of June. Right. Right. Vakarau me vakacavari qo sa veimama na yabaki. Sa siro. Siro li. Mataka sa vakalakala sobu na 2025. Ni sa vakalakala sobu na 2025, e a mo qarauna tale ga na bula. Io, ka dina, o keda kece. Right. Na itukutuku qo e vakatabakidua vei keda. Io. E vakavakavou mai na yakavi nikua. Dina sara, dina sara. Ni levu tale ga na vaqo, tu, sa toso totolo sara ga na soqo, na oga. Right. So na ituvatuva da tuvatuva ka tu voli kina. Sa na vavaci yani, vakanuinui vinaka. Na itokani da veiqaravi. Mika Qalobula qo. E turaga tani tale qo. E qo de Mika. Sa mai cava tu na soqo levu ni Fiji Showcase. Veiqaravi tu mai kina sala ni kakaburaki na Viti FM. Loma ni ciwa taucoko na siga. Io. Qaravi tu mai na soqo levu qo mai na Vakaraubuka ni macawa ni liu. Me yacova na siga Vakarauwai na macawa sa oti. Totoka vakaoti. Qori. Na vakavinavinaka vei iratou kece na veimatasere era vale mai mera mai vakatara ena dela ni stage, ena veisureti ni sala ni kakaburaki na Viti FM. Malumu Tobu ena Vuakura, Tauvu Tribute, Lema Boyalo mai Nasau. Right. Waikolo ni Matanisiga Vou kei Tavua, vinaka vakalevu sara na nomuni vakaio me mai vakayacori tu na soqo levu showcase. Right. Ka qaravi tu na loma ni ciwa na siga. Sa da mai vakanadaku. Na matasere qo na Tauvu Tribute vata kei na Waikolo ni Matanisiga Vou kei Tavua. E rua sara ga na siga na nodrau vakataka. Vakadua. E sa bau yawa sara ga. Vakavinavinaka vakalevu. Ha? Malumu. Malumu, malumu na tobu kei na ivakura. Na vakabula tale na loma ni koro vakaturaga o Tavua levu mai Tavua, vei kemudou kece sara na turaga, marama mataqali. Vakanuinui vinaka tale, vakabula tale ga vei tamai Mereoni. O. Io. E bau tale tiko ga mai o koya ena siga ya. E, Saki, bula vinaka. E, o Saki qori, tamai Mereoni, o koya veisau cala na gone mai, na gone yaqona mai Tavua, o koya sara ga na turaga ya. E bau tale tiko ga mai o koya, lagalaga tale tiko ga mai muri, vaka me karua ni wasewase ni lagalaga. Tiko mai kina o koya. Background vocal. Io, vaka background vocal. Io. Vakabula tiko ga ni veimataqali, cola vina. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Totoka vakaoti na veivakamarautaki. Tiko mai Takulau, vinaka vakalevu sara, vata ga kina vei Kati, vei Somo Masidilo. Kei ratou na Tauvu Tribute, totoka vakaoti na veivakamarautaki. Qai, o Cavuka na Wa. Cavuka na Wa, gole tale tiko ga mai. O Kaliva Petero, na vakabula tiko yani, o koya sa qai mai lagalaga tu na siga Vakarauwai. Vakadua, qo na taukei ni ba vakarevaki, ba ni gone yaqona mai Valelevu. Io. Mai lagasere tale tiko ga na siga ya, solia, solia lekeba. Cavuka na Wa, Cavuka na Wa, ba mai Valelevu. Vakabula tiko yani kina ena yakavi vinaka nikua. Mamate ni lutu koya. O, totoka. O koti vinaka sara. Io. Taga levu. Tukuna o koya, au na gauna qo na vakarau buli tale tiko e dua na kemu sere. Sa dina. Io. Sa karua ni kena sere qori. Karua ni kena sere. Au sa kerekere, kena ibalebale itukutuku, e itukutuku ni kerekere, sa vakadeitaka. Sa vakadeitaka tiko, vinaka tiko me promote-taki tiko. Right, Becks and Waves, on kina. Io, on kina Becks and Waves. Dua na sere kei Kaliva Petero. Na yaca ni sere qo na Bula ni Vakasaqaqara. Bula ni Vakasaqaqara. Io. O. Matai ni sere ni Cumu me qiri na sipuni. Io. Koya na gole tiko yani na sere ni siga. Na gole tiko yani na stage ni siga. Na vakasaqaqara e toso tiko. O. Ena siga ni macala na vakasaqaqara ya, na yaca na gauna me na lai tawa. Ena tawa beka li mai cei? Ena qai tawa me koya na ikama ko tauri mai. Se o cei mada. Io. Se o cei mada na lewa kalougata na vakaitaka na turaga. Io. Dina. Io. O cei mada na lewa kalougata? Na lewa ka vakaitaka tau ko Kaliova. Io. Matai mada ga ni ka na lai cakava na lewa me lai karilaka na nona kani. Sega. Rogoca. Era na yadua na qani bulu. E yadua na qani bulu. Io. Na turaga qo sa tiko kece vei koya. Io, io. Sa tiko vei koya na yalo. Right. Tiko vei koya na yalo. A vale iko laga soli tiko, tiko tagi tiko. Iko vosa tiko, vakamalai tiko, tagi tiko. Io, io. Right. Koya vaka me nanumi nona meow. Right. Io, meow, meow. Right. Sa tiko vua na yalo. Io. Tiko vua na, Na yago. Na yago. Tiko tale ga vua na tamo, e. Io. Io, na yago. Io. Qai vaka tale ga kina. Tiko mo sa tiko na bisinisi. Io, bisinisi, na domo, na ka kece. Ko sa leqataka tiko ya. Sa na vaka sa koya, maroroi koya e dua me rau sotava, me sotava koya. Me rau na cicivaka vata na bisinisi ya. O, kila na cava, boy. Au tukuna vaqo, gauna qo, kune dredre na gone levu. Io, vaqara mai tauni. Gauna qo, mo digitaka vinaka mo masulaka. Right. Ko na digidigi ena irairai. Io. Se o digidigi ena totolo. Right. Na yaca ni bisinisi ena vakayacani sara ga qo. Io. Na duri ga me davo. Duri ga me davo. Baleta o koya so na gauna sa koto tiko ni so vana va. O, o, o. Tu qiri toka so na chicks lalai. A rauta tiko. Sa rauta. Vakatinitini voli kina. Sega. O sa vaqo, o sa mani tarogi koya. Sa au vakaraica tiko, ma study tiko. Right. O cei vei rau qo me na mai accountant ni ka. Sa rauta. Ni gauna sa macani kina na showcase, o na cava tale kina. Na cauravou gone ya Demesi. Okay. Ya me matata vei iko. Right. No, au sega ni dau boiboi liku vakataki iko. Io, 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 na kena ivakaraitaki, na kena ivakaraitaki ya. Ewa. Qai yaco ni mataka lailai, sa qiri na lali ni mataka. Mataka me rau cemuri mai. Vakavinavinaka, vakavinavinaka, vakabauta ni levu sara tu na gauna qo na vakila tu na batabata, baleta ni da veiyawaki tu va Daulomani. Dina sara. So ra lai veiqaravi tu i vanua tani. Right. E so na tu ga na noda vanua. Io. Era cakacaka tu beka na oteli sara vanua na noda lewe ni vale. Right. Se ira na noda itau. Donu vinaka. Au vakabauta ni na veivakamaurutaki ena veivuke keda tu. Io, io, io. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Ena veitokoni vinaka ni Punjas. Celebrating 90 years. Vinaka ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni sa qai dola walesi tale mai ena yakavi vinaka nikua. Mataka ni so era mataka tu ena nodra vanua. Io, dina. Era sema voli mai kina, tou na vakabula tiko qo vua na draiva ni MP269. Drau bula, e. O a bibi tiko vei Eloni Rateri. Military police. O turaga Auvu MP269. Oi. Draiva o Eloni Rateri. Right. Turaga ni Savusavu, Nalawa mai Ra. Donu vinaka. Sema tu mai qo, sota sara tu na siga ni showcase. Sema donu dau calata na varoga ni vei kemudou. Alright. Vinaka vakalevu sara. Vakabula tale tu ga vei dua na wekada raica qo. Io. Ena loma ni ba. On sara tu ga kina na gauna qo na Dredre Ga Mo Cegu. Dou bula, dou bula, dou bula. Sega tale ni dua na sisa, free ni koya na sisa. Oi. E vakarautaka o taukei ni ba. Sisa Dredre Ga Mo Cegu. Sisa Dredre Ga Mo Cegu sara ga. Sa dina. Me vakamarautaki ira tu ga qo na liga ni veiqaravi. Right. Ena yakavi nikua qo na rakavi Kavaba. Aha. Mai Waila. Dou bula. Mai Nausori, vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai ena yakavi nikua. Io, vakavinavinaka levu tale vei marama kai Mitasikina. Mai na vanua levu o Switzerland. Sa vakavinavinaka levu tiko yani. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Vei kemudou na turaga na vakabula tu ena vanua ni veivakarautaki. Mai vei? Mai Naboro. Au a tu mai kina na siga Vakarauwai, lai sikova tu dua na tou baraca. O. O Siva, na vakabula tiko yani vei Siva, Siva. Siva ni Olo Vunakece. Vakabula tale vei tamada levu. Tiko ena vanua ni veivakarautaki. Qo na medium. Au se qai gole vakadua i kea. Da raici ira da tubu na noda loloma. Sa dina. Ni da muria vaqo na, qai dua na baba levu tu kea. Na motoka, na au se qai veisiko vata e Naboro. Na motoka kele ga i matamata i tuba. Curu ni loma sa qai dua na vale tiko kea na hall, cake kea na check taki ni yaya. Sa qai keimami, sa qai iko nomu, ko nomu vulagi. Io. Tiko na ward cava, cava. Medium, pre-release, minimum, max. E va tiko. Io. O yau qai sega ni kila. Ratou sa tukuna na ovisa, ratou raica na yacana. A volai tiko na yacaqu, o yau na veisiko. A tukuna, o yau ko tiko na medium, tara na sega, vei na medium. Tukuna, qori mo raica ga na gaunisala qori. Qo dua na baba tu. Oi, sa dina. Tu cabe vakadua i cake, ni yaco i cake e dua sara ga na kena cegu. Ni sa levu toka na dabe tu na vale volavola, e? Vakadua, vakadua. Draiva qai sa dedevu cabe tana baba ya. Se cabe tale ga na baba ya mai na koro. A bete cake cegu vinaka sa qu sarasara tu, sarasara vinaka tu mai cake. Ni vaqo, ira ra tu ena loma ni nodra cell. Cell block, e? Le va, dua na cell block. Ira ra taga mai vanua na qara lailai. Rai vaqo ra kili, ai, me ka loma ni Debs. Isa. Vakabula tale vei dua na turaga ni Namukaluka, aha, sega ni Namukaluka, dua na koro mai Natasiri. Au na vakabula tiko yani vua i turaga mataqali, bula vinaka vata kei dua na turaga ni Nakelo. Rau, o koya dau droini. Tukuni tiko o koya me na tu taba. Io. Me na vakau yani na itaba, vei na dua na ovisa. Me na qai, me rawa ni na qai, me droinitaka keda tu. O, tu toka, ira tu kea, ira na design. Droinitaki Bob Marley tu kea o koya, vakaraitaka me vaqo na katubaleka lailai na itaba ka na Bob Marley. Kemudou na Dredre Ga Mo Cegu, dou mai na kemudou itaba. Na qai kerea vei iratou na ovisa ko me na qai solia mai na naba me Viber mai se message mai. Me na qai droinitaki kina. Vakabula tale, vinaka vakalevu sara na talent vinaka. Vakabula tale toka yani vei Obi, Kini. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Kei kemuni kece sara na veiqaravi vei DO, duty officer, Vei kemudou na veiqaravi ena liga ni lawa mai na Medium, mai Naboro. O bibi vei rau tamata levu, vinaka vakalevu sara na veiqaravi tu kina. Sa raica sa dua na tamani tubu rau dua na loloma. Ni raici rau. Vinaka vakalevu sara. Nuitaki tu ni dua na gauna na veisotavi bula kei ira na lewe ni noda vuvale. Ena buca ni veivaluvaluti mai Nabekavu mai Labasa. Mai, ni buca. O ratou na matailawalawa, dau. Qori Dakai Siliva, Dakai Siliva. Dakai Siliva, Dakai Siliva. Right, right, right. Ratou sa tu na kena liga ni veiqaravi, tamani tu qo keda ena so na loma ni vale vakoro. Right. So na vale beka da lai dabe voli kina. So beka na motoka eda lai vodoka. Dina sara. Qori e rawa tu ena ilavo ni musudou. Right, right, right. Na vu ni cakacaka vata. So na vale ni lotu na koro. Vale ni lotu. Hall. E rawa tu se so na extend ni hall. Ni hall, right. Vaya. Era rawa tu ena ilavo ni solesolevaki. Right. Ena musudou. Tou na vakabula vei iratou mai Nabekavu mai Labasa. Vakabula. Qo ratou na cauravou ni Naruwai. Ratou le ciwa kece, bau toka kina o Kuka. Sa dina. Qaravi tu na cakacaka qo. Va dau musudovu, o Vili, o Jone, bula Vili. O Sadi Avitalau kei ratou kece sara na Voni Boys. Right. Eratou sema tu mai qo mai Nabekavu mai Labasa, o ratou na cauravou ni Naruwai Dama mai Bua. Io. Ena kena marautaki tu na sasaga ena vu ni veivaluvaluti. Io, tou na vakabula tale ga vei iratou na ilawalawa ratou sema tiko mai qoka. Mai. Ena vuku ni Midpine Contracting Limited. Mai na vanua levu o New Zealand. Tukuna mada dua na wainimate, me wainimate ni, me na. Awa, ni bera dua na wainimate, tou na vakabula vei Matthew Sera Fifita. Io. Matthew Sera Fifita, io, o Ratu Lote Kotobalavu, Luke Ketewai, Mosese Radaniva, io, Bese Marau, Isikeli Tiwainunu, io, Semi Lalama Junior, Orisi Qito, Kelemedi Ratu, mai, Navi Talevu ni Waqa, Sivo Senikaucava. Au vakabauta ratou, io. O Sione. O Sione. Io. O Sione. Vata kei Apiliasi, io, Kasematuku. Vaka ni rau veitavaleni. Au sa solia vei iko na authority mo dreta na yamena. Io. Na yamena me vakabibi. Ni sa dau tu e dua na kokomea. Ni sa dau tu e dua na kokomea, na gauna sa dau dredre, sa dredre, sega tu ni vakataki. Io. Sa vakataki na grease. Right. Me vaka. Io, me malumalumu tu. Vakamalumalumu tu. Tavale. Io. Na vuravura ni domo kena dredre tu vaqo, au sa dau tu na noqu nanuma. Io. Me sa biu mada ga kina dua na tavaya waiwai. Me cava, me kabasi. Sega, me na sisisi. Io, dina. O koya kila vaka me vutu ni vakatotolo. Io, dina, dina. Vutu ni vakatotolo, me qai lai dola ga i loma. Io, dina. Io, vaka me tumo, tumo. Tavaya waiwai, mo ni sova kemuni. Sova kemuni. Na dredre ga mo delu. Era mai tokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Ia, tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, sa lai kakaburaki na Viti FM, 92.2 na FM. Ara yadra, vei kemuni ni sema tu mai, mai na yasana va Uraga o Ra, ena 92.6 na FM. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na turaga, marama, maqali. Good. Na dau digitaka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veigauna taucoko sara. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi ena vanua taucoko ni veivakarautaki, ena vanua era dau maroroi kina era na wekada era vauci vakalawa, ena Suva Correction Centre, dou bula vinaka na dau ni veiqaravi kina. Ka vinaka kina na vanua ni veivakarautaki. Dau on tu na retio vakaValikuro. Me qai ra rogoca kece tu ira tu ena loma ni vale ni veivakarautaki. Na vakabula tu yani. Mai Labasa, i vei? Oi, o turaga ko mai Labasa. Right. Era sega ni dau cala tale na Dredre Ga Mo Cegu na veiyakavi. Donu, vakavinaka. Donu, sega tu, io. Na vakabula tu ga ina mini, e cava, na mini cava? Minimum. Minimum. Minimum, minimum. Io. Mai na Minimum. Minimum na leptos. Mai na Dom A ki na Dom F. Right. Vei kemudou na kena liga ni veiqaravi, vakabula tu ga vei tavale Samunaka. Right. Vinaka vakalevu sara vei kemudou na sema tu mai qo. So tale ga na gauna qo. Io. Era tasere tu na vanua ni veivaluvaluti. Donu, vakavinaka. Na Musudovu. Qana. Io, qana. Alright. Era lai veiqaravi tale tu ga kina so na gole qo e yasa vakara mai na Vualiku. Right. Vakanuinui vinaka tale na veiqaravi ena siga nikua. Au vakaraica toka na showcase na vei kemudrau na veiwekani, e dua noqu friend ya, koya tu keitou veiqaravi vata tu dua na gauna. Koya vaka me veisigi kina. Vanua job tu kina o, i loma ni dua na loma ni booth i loma ya, na store, dua na store i loma ya. Job tu kina na watina. Au raica koya, koya tiko ke, tiko ke, tiko ke. Au tukuna, "Ei, turaga, na vuvu tiko vei iko." Au sega, sega, na vuvu. Sega, vei tarogi kemudrau mada na boys ni Vanua Levu, na cauravou ni Vanua Levu. Keitou mai Vanua Levu. Io. Sa keitou vata. Io, donu vinaka. Io. Drau dau vuvu. Na vuvu e vosa rabailevu, e? Io. Drau dau vuvu tale na watina. Na vuvu e vosa rabailevu, e dua na vuvu ni loloma. Io. Dua na vuvu iko sega ni o vesuka. O vesuka. Awa. Mai. Io, mai, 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 tolu, mai, tolu. On mai, on mai, sa on mai. Sega na vuvu. O. Na turaga mada, na turaga mada ga buli keda qai dau vuvu. Io, dina. E? E sega ni yali vuvu, na vuvu na tiko ga. Right. Io, o yau dua na ivakasala biuta mai noqu nana se ka lailai. Tubu cake mai, eda tukuna tu mai dela yaga. Ni o sa laki vakawati, se vakaitau, kua ni tovolea vakadua mo dau vuvutaka na watimu. Io. Baleta. Friend yako, au tukuna tiko, boi ni Idia, boi vasu. Rajnesh na yacana. Oh. E sega ni cakacaka mai na kabani ya, oti na. O koya e veisigi tu kea, vaka ga security tu. O tukuna, oi, oi, ya. Are, wife there, someone come grab. Don't know. Grab and run. Grab and run, me. Date here, date there, I don't know. Ia na vakasama, e? Io. Io, dua tale ga na vuna levu, kevaka e vakasama vakabibi o koya, na bula e vuravura oqo, na mate sa sega ni digitaka o na yabaki. Io. Ko sa lako ga, na kiti ga, ko muri yabaki 20 ga sa leqa. Io. Yabaki 30 vata ga sa leqa. Se boi gone sara ga. Dina sara. Sa mai leqa. Sa na vada vinaka me da vaqaqacotaka tu ga na noda bula ni loloma. Right. Vata kei ira na watimu, se noda itau. Na vuvu, e tukuna vei au e dua na qase. Na vuvu e vinaka. Ya. Ena bula ni vakawati. Kena ibalebale qo, ni ko lomana dina na watimu, iko na vuvuti koya. Io, sega, qori. Io. Mataqali vuvu, dua na vuvu e vakamavoataki. Io. Iko lai o vosavosacataki koya. Io. Io, lako i vei qo. E dua. Vesi koya. O vuvu ni ko lomani koya. Right. Tiko na cegu iko mo na dau na nomu kama. Keda daru lako vata. Daru veilomani. Kena ibalebale iko dau vuvu. Io, vuvu. Oi. Dodomo dina. Right. E rua na mataqali vuvu me vaka sa tukuna oti. Io. Dua na vuvu ni veivakamavoataki. Oi. Dua na vuvu ni ko domona dina. Right. Iko na vuvu ya. Dredre, domona. O dina. Mai loma. Stampa. Dei. Stampa ta, mo rogo toka. Io, kei na vuvu. Ni tiko na nomu vukivuki, mo na goni showcase. Baleta na, io. O lako i ke, o lako i ke. Cakacaka. Io. Saini. Io. Contract. Io. O cei drau veitalanoa tu na daku ni stage? O dede, o babu. Io, mai ko sa mai. Io, sega, kevaka ko na vuvu tu tiko de mesia, e? Io. Ko na vuvu ya, na gauna mada ga kevaka qai cari bale ga me dua na message. Ia. Ia. Me vakabula me dua na gone yalewa, se dua na cauravou. O iko sa raica vaqo. O cei tale qo? O cei tale qo? Qori dou tiko. Ia, ko na vuvu ya, ko na vuvu ca ya. Tiko. Ko na vuvu vinaka kina mo. Tiko na koya. Sega ni macala ratou mai vale, cabe ka ratou dau solia tiko na noqu talevoni. Levu na message sa gole tiko qo. Okay. Au taro. Mai. Keirau sa sauma na neirau taro. Io. Sa kena gauna qo me sa na vakalesuya vei kemuni. Io. Taro. Ni dau vuvu. E, au na vuvu, sega ni kila na cava. Alright, sega, mo vakamacala mai kina. Io. Me rawa ni o se cava na vu ni nomu taro. Sega, na vu ni noqu taro baleta ni na ka cakava tiko boni jia Rajanese. Cava na ibalebale ni vuvu vei kemuni? Au sega sara tu ga ni kila se cava na kena ibalebale. E dau dua tiko na ivakatakilakila ni tamata vuvu. Io. Na yagomu, sega. Oi. Na yagomu e ka levu. Io. Io, ka levu. E, vakavatu ga vei Viliame, vei Gagaga, vei. Qori, da vuvu tale ga qori. A? Tamata vuvu qori. Da vuvu tale mele. E, vakavatu ga vei Jeza Tibiu. O, qori na to. O, tovata. Qori ni vinaka tale. Koya dau vuvutaki nona tovata ga. Isa. Qori ni vinaka tale na qori veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Sega, da tara tu na mataqali ka vaya. So na gauna. Na mataqali vuvu vaya, e rawa ni yaco kina na leqa. Vakadua. Vakabibi iratou na wekada tu qo, e? Vakadua. Sega kina tale ga na ke, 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 keda tu qo, sega ni ratou wale ga qo, keda kece. Na vuna e tiko kina na yalomu, e tiko kina na vuvu. Right. Ni sa na leqa na yalomu, no sa leqa tiko na yalomu, sa vuvu tiko. Iko na qai raici. Sa ratou vakatotolo vale sega maroi. Io, na, sa iko na qai raici watimu vata kei dua na nomu brother. Io. Iko na cudru. Cudru. Io. Io, ni leqa na domomu. Ni leqa na domomu, kei mabala batabata. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Vinaka vakalevu sara na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tu yani na loma ni basi ni Tamada Levu, na Volada. Qo na iotioti ni basi ni Nepani ena yakavi vinaka edaidai. Vanuinui vinaka na vuli veivaleci ena yakavi vinaka nikua. Na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Sa cici tu qo na veitosoyaki. Right. So tale ga vei ira na luveda na gauna qo era marautaka tiko nikua dua na macawa bibi. Donu vinaka. Ni nodra Drugs Awareness Week beka. Donu vinaka, donu vinaka. Era marautaka tiko na gone kei na duidui roka era na dui matanataka tiko me vakaibalebale tiko. Io. Kei na duidui siga ena macawa bibi vei ira, so era veitarogi macawa sa oti. Right. So na qai vakacavari tu beka na macawa qo. Donu vakavinaka sara. Vinaka vei kemuni ra gone, tubutubu dau ni veisusu. Nodratou kori tiko na luveda. Na mai kalougata na cauravou qo sa digitaki me kavetani ni matatimi ni Viti. Tevita Ikanivere. Na vuku ni qito vata kei na matatimi ni Wallabies ena Siga Tabu sara ga qo. Io. Vata na tolu. Sa mai kerea na nona vakacegu o Waisea Nayacalevu. Sa mani digitaki na cauravou qo Tevita Ikanivere. Kavetani tu ni matatimi ni Drua. Sa lai kavetani tale ga ni noda matatimi ni rakavi lewe 15. Na Fiji Water Flying Fijians. Keitou sa vanuinui vinaka tu yani na timi ni Dredre Ga Mo Cegu. Vei kemudou kece sara na cauravou, na vakabula toka ga vei koya na gone, Setareki Turaga Coke. Io. Na vakalevu sara vanuinui vinaka tu yani ena nomudou na qito tiko ena macawa sara ga oqo. Vei kemuni kece sara na kai Viti. Mai. Se na itaukei ni tiko mai qori mai Australia. Io. Vinaka vakalevu sara na nodra kauwaitaki. Veitokoni. Veitokoni. Right. Vei ira kece sara cauravou nodra laki kauwaitaki voli. Right. Mai na vanua levu o Australia. Vei Josefa Demesi, bula vinaka yaca, vakanuinui vinaka na vuli veiqaravi vei Peter Ragatavata, Peter Tawake, kei Mrs Tawake. Donu. Mai na vanua levu UK, vata tale kina vei Racule, vei Mr and Mrs Racule. Dou bula, dou bula. Sema tale tu mai na vanua levu qori UK ena yakavi nikua. Vei dua tale ga na wekada toka qo Paci Taito. Io. Kei Avita Lausade, bau nanumi tale tu ga kina vei Josefa Tehana, Jonathan Nikoro. Milne Calevu, vakanuinui vinaka tale tu ga vei Bili Vanua Sitareki. Ena yakavi qo vata tale kina vei Ons Roko. Dou bula, dou bula. Bula vinaka Ons Roko, kei ratou na timi. Ni matimi ni Coke, ratou sema toka mai na yakavi vinaka nikua. Dua na kemu video viral tu. Ia, lako sara vei Nadi. O ni vinaka tu, sara sema tu mai na yakavi vinaka nidai, dou bula vinaka. Na ilala, dou duavata voli tiko mai qori, mai Burotu, mai Taveuni. Ia. Vakabula tiko yani vei tukana, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Vata tale kina vei Lidia, kalougata tiko na vuni vei sema tena. Vakabula tale ga vei Ana Simeci. Qori. Kei kemudou na sema tu mai qori mai Namadi Heights. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Oti ga na showcase, Rusaga. Qai yaco vei Liwa Racalata. Na cava? Na italanoa me baleti iratou mai Nabuna mai Tavua. Oi, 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 io, Liwa, na talanoa. Taisisa, Taisisa, o ratou na gang ni, Owex, na luvena ko vuli tiko i Lautoka. Io, io, io. Vaka na ivakaraitaki mo kana itukutuku, io. Oi. O ratou dau mai dredrevaki tiko, kila, au via cici veli sara vei iratou. Right. Sa loloma vakabibi tu yani vei Taisisa kei na vuvale dau sema voli mai na yakavi nikua. Donu. Sega vakadua ni dau calata na gone qo na sarasara. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu ka vakabibi tiko vei iratou na kena liga ni veiqaravi. Io. Taisisa, ka sega ni dau tale kina vei Ana Salecavi Qaranivalu. Right. Leone Nakarawa, Andre Cocagi, Vilimoni Botitu, kei Atonaisa Sokobale. Vinaka vakalevu sara sema voli mai. Tou na vakamuri tale tu ga qo vei iratou na ikaciwa, sega. Na ikawalu. Ikawalu. Na ikawalu Oasis and Tours. Donu vakavinaka sara. Ei, Sai, Miau, vakanuinui vinaka qo na turaga ni Lakeba, kei ratou na kena liga ni veiqaravi mai Makoi. Donu vinaka. Na Oasis, vakamuri tale tu ga na Tabaloki. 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 Oasis and Tours, kemudou kece sara na drivers, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Nikua na kena, na bose ni Tabaloki Transport and Tours. Me vakayacori sara i Sigatoka. Oi! Io. Na bogi sara ga qo. Oti sara ga qo, ratou sa na, ko sa ratou biubiu sobu tiko. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni Sigatoka. Ena vuku ni kena lai qaravi na bose ni Tabaloki Transport and Tours. Kei kemudou na sema tu mai qori mai base, kemudou kece sara na kena draiva. Io. Na vakabula tu yani vei Junior, vata tale kina vei Tomo, vei turaga na, turaga saka na God, ni bula saka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Vei turaga naita Rasila, ena yakavi nikua. O turaga mataqali, tamai Merioni. A tukuna vei tinai Merioni, qo na talanoa qo, a viral tu dua na gauna. Tamai Merioni, lewena tiko mai na waikula ni matanisiga Vuakitavu. Tukuna tamai Merioni vei tinai Merioni, dua na gauna ya qo ni Nabuna. Nabuna voleka toka ga i Tavolevu. Nona koro ni vasu. Koya turaga ni Tavolevu. Vasu ni Nabuna. A mani rau gole. Sega ni rawa ni rau gole, ni biuti Merioni tu mai baleta sega ni dau tiko vata kei Merioni. Io. A mani kau Merioni mai sulu katakata. Draki sara tu ga vaqo. A mani ratou gole, a ratou pull over, pull over wood. Vakadua, pull over wood. Sa vanua ra sini tu na vale ya. Gone, gone tu, na gone i loma. Era kece era kauta tale ga mai na luvedra. Era na gone, gone tu ya. Biuti loma ra sa ra lalo tu, sa ra lalo tu gone ya. Me yacova ni sa lai maca na yaqona na mataka lailai. Sa ra veimuci ira na gone. O tamai Merioni gona qai gole ga ni sa tukuna tinai Merioni. Ai, tamai Merioni, sa maca na yaqona. O Merioni mo lai kauta mai. Koya nona dola ga ni vaqo. Matai sara ga ni gone dabe tu vua na matamata ya, dabe tu vua na mata ni katuba, o dua na gone. Va hood. Va hood. O koya sega mada ga ni waqaca na cici, sega, nona gole ga ni sa rogo tiko sara ga. Tamaka ga na hood. A maka ga koya na hood. A toso mai. Qai balavu vinaka toka na taubale, vaka i ke beka i Rail Street. Via vakatoka ya. Me sa lai voleka ni Tavolevu. Via vuka na mateni ni tamai Merioni. Sa tu ni sa na street light. Qai rai tiko mai vaqo i muri na gone. Qai rai tiko mai vaqo, sa rai ni vaqo tinai Merioni. Sa rai ni vaqo, ai, tamai Merioni. E cava tinai Merioni? A voleka sara toka na koro. E dua tani na gone o rogo tu qori. Io. Me vosa tiko va Tavolevu. E tamai Merioni tani. Io. A mino ni dua na gone ka. A mino ni dua na gone. Gone sa, me qai raica kina vaqo. Ni sa qai raica koya, ni sa sega dina ni o Merioni. E dua tani na gone. A sini mera ga koya vei tinai Merioni. Vakataqara tale na gone tamana. Tukuna koya, qai veisau ni mataka. Io. E, sa o tina tu me Merioni ya. Sa, dou bula vinaka. Vakabula tale, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Ena Dredre Ga Mo Cegu, vakavinavinakataki tale ga vakalevu na nomudou a gole mai ena vuku ni soqo levu ni Fiji Showcase. O qo na Dredre Ga Mo Cegu. Sa mai cava i ke? Sa cava? Donu vakavinaka sara ga. Nuitaki ni marautaka na noda veitokani kei na noda veidredrevaki veiwali. Ena yakavi vinaka nikua. Namaki tu tale ena yakavi ni mataka, o yau Mika Qalobula. Turaga tani. Demisi Kaka. Ni vakacegu vinaka. Moce mada. Sa moce.